kasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding limang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mie bie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalu-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Santa Maria, Jesus. Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian Santa mu, Maria, Jesus. Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Maria, Jesus. Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Jesus. Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Jesus. Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Jesus. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Antimo Santo. Sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan ning kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin Ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadala na banua ning Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu, panaligan mi. Bapu Reyna, ing ausan mi king pepalakuanan nang anak nang Eva. Ikeng pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis ngeni king karinan ning lua. Nga manawari, patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, Santa Indu ning Dios. Ba ming apangintuluran ing mebang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan datla ing akamtan ning pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pusu nang Jesus, waga ning lugud, king babo ning krus, karin meulus. Lugud na lugud, alang kaparis, makasalanan, kinabus na ya. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, pusung milablab, lugud king Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan meng kaku anting keka. Pusu nang Jesus, pusu na ning Dios, ban tau king grasya na maglapo. Pusu nang Jesus, mamut mababa, pusung magmatas kekang ibaba. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, pusung milablab, lugud king Dios. Pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan meng kaku anting keka. Pusu ming masias, pusu ming bulag, king kasalanan kusang mikabat, buklat mu sana keka aduan mi, ban karin miras Espiritu mu. Pusu nang Jesus, turuan mu ku, Lugud king Dios, pusu nang Jesus, pusung migdusa, gawan ming kaku anting keka. Magnobena tana pu para king Sagradung Pusu nang Jesus. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makiripat magtimbus kaku, sisisian ku mangapagbit kilan masakit king lub ku, ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu, nyapin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu. Ampon listian kung irayu ing sablang makuli king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpisal, ampon tutuntunan ing utus at parusa ning Padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawad keka, layun naman maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran. Salanan patawaran uli ning pamailasa at pangamate mu king krus yanasa. Kalimang aldo. Panalangin king aldo-aldo. O kasantu-santusan a pusu ning palsintang kung Jesus, a nung nu na pigisan binye ning Santisima Trinidad ing alang kapupusan a bandi ning mal nang grasya, pagkalaman mu kung sapung metung a pusung kalupa ning keka, pati na ing grasyang aduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios, makarangal keka at makakayap naman king kaladua ku yanasa. Kalimang aldo. O kayumu-yumu a pusu nang Jesus, sagraryo ning Santisima Trinidad, a king uli na kakayap ngan ning sablang dapat mi, daraun ku pu keka ining kaku, agyamang tutung e mayap, ban ting upayang nung ganapanan mu ing kabandayan at kakulangan ku, malyari yang kumayap at makatula arap ning kakatas-katasan a bang a Dios mu. Ing sablang bage pagnasan kung daptan mayap, bara kang apamatulan, luguran mu ku sa king mal a grasya mu. Ba kung abayaran ing kamuran at keyalan pasalamat a merapat keka, o malugud a pusu, katipagkalam mu naman sa kaku ing grasyang aduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios, makarangal keka at makakayap naman king kaladua ku. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin aldo-aldo. O Ibpang alang angga, king uli ning pusu nang Jesus a bie ku, katutuan ku ampon dalan ku. Dururup ku pu king malmung ketasan, pauli na ning pamilatan na ning kagalang-galang a pusu nang Jesus. Sasamban da ka uli ning anggang taung e sasamba keka. Palsintan da ka uli ring anggang e malsinta keka. Kikilalanan da ka uli ring anggang kusang lub paibulag bisang kilala keka. Pauli na pin pu niting mal a pusu, pagnasan kung daptan tuparan ing anggang katungkulan da keka ring sablang tau. Daraun ku keka ring anggang kaladuang inatbus na king kekamal-kamalan a daya ning Anak mung kasantu-santusan. At aduan ku king laun kababan ing mibalik lang salug keka. Alang-alang kaniting kayumu-yumuan a pusu, e mu pu paintulut ing mikaba pang panaun ing e ra ka pamakilala king kaluguran kung Jesus. Daptan mu sa pu ing mie la uli nang Jesus a mete uli mi ngan sabla. Daraun ku no man king malmung ketasan, king pamamamilatan na mu ring niting kasantu-santusan a pusu ding alipan mu. At aduan ku pu keka king kiyakmuan mu king grasya mu, ban nung yang maging tanggulan da iting kakamal-kamalan a pusu, mangaintulid lang makiabe keka, datang king alang angga ya nasa. King pusu nang Jesus. Ay niyang makakubkub ya ining pusu ku king kamuran at pagsalbat, manenaya ku, dapot ala metung mang melunus kaku. Manintun kung kasngawan, e ku menakit mamatula kaku. Magaral ko kaku uling mamu ku at mababa lub, at akit yu ing kapaynawan ding kaladua ku. Panalangin. O Ginu kung Jesus, a king uli ning e mu nanung dagul a lugud mu kekami, pigdalita mung pepakilala king Santa Iglesia ing kekang esposa, ing e pasalese pibandianan ning pusu mu. Ilugud mu pu kekami king dening pusu mi, panagaulan mu la at layun patapangan kanyang alang anggang banding manibatan king manyaman at e kakating sibul ning pakalulu mu. Ikang Dios a mabibie at magari mangga man king alang angga. Ya nasa. Kapurian king Sagradung Pusu nang Jesus. Keting sugatan a pusu, o makasalanan, igkas mu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anting pibatam. Pepakamal ne pin Jesus, krus a keka na penatbus. Binili neng pekastinup babo ning pusu na pinuk, kapilan man ing keyang pusu king krus ya pin makapaku. Ay pusu ning palsintan ku, nu anting pibatam. Ing pusu ning metung a Dios, sugatan ya karing suksuk. Uli ning maragul nang lugud, meyakit yang mipmung suksuk. Uli ning kasalanan mu, koronang suksuk keyang piyaku. Ay pusu ning palsintan ku, nu anting pibatam. I Jesus nyo mamaus ya, king malugud a sugat na, ning yumu meging uli na, ning pusu nang mapalsinta. Lumapit yang minum ing mau, ban nang takman ing yumu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anting pibatam. King api maruruluk ya, uli ning sinta na keka. Patawan na king lablab na, ing pusung lalung marimla. Metandus ya king uli mu, king lasa't sakit meapnu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anting pibatam. Mipamisan keting pusu ning kaluguran kung Jesus, api, suksuk, sugat at krus, a patangal king keyang lugud. Metampalasan ya lon mu, o makasalanan, uli mu. Ay pusu ning palsintan ku, nu anting pibatam. Busal suksuk sugatan ya't king lugud nang anak keka. King impyernu no mikabyus ka nung maus ka king pusu na. Agyang mang mikasala ka, nung ngeni't pagbitkilan mu. Ay pusu ning palsintan ku, nuan ting pibatan mu? Keting sugatan a pusu, lo makasalanan, igkas mu. Ay pusu ning palsintan ku, nuan ting pibatan mu? Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus. Gawan ming pusu, ining pusu ku kalupa ning kek pusu mu. Panalangin. O kalugud-lugud a Jesus, a pigdalit mung pepatangal king kekang Santa Iglesia, antimong mayumung kalam, ing e pasabing pipandian ning malugud a pusu mu, ilugud mu sa kekami, O Ginu. King ayablasan ming pasalamatan king matampang dau ning sinta niting kasantu-santusan a pusu, at layun abayaran ning palmurang depatan ding taung alang pasalamat, kanyang malungkut a pusu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Antipona. O Maria, luksu ya king tula ing pusu mu king kekang Dios, uling itang alang anggang upaya, liguran na kang bage makapagmulala. Ing manakit kaku, akit ne ing bie na. At numabang ya king Ginu ing kaladua na. Panalangin. Mapamakalulung Dios, birian mu king ing kalinis-linisan nang pusung Maria, a kalupa ne ning dibinung pusu nang Jesucristo, a anak king lugud makasalanan at pagsantungan ding mayayalang palad. Ilugud mu king ikeng migaganaka kaniting kayumu-yuman a pusu, uli ning pangaintuliran na, nabangnan ming mabili king kaburian ning pusu nang Jesus. Daptan mu pu iti, Ginu ku, uli nang Jesucristo, a Anak mu at Ginu mi, ya nasa. Litanyas king Sagradung Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Anak a timbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, a lelangan ning Banal a Espiritu king atian ning metung a Indung Birhen. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, kagum ning Berbo ning Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, degulan a alang angga. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, templo ning Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, tabernakulo ning kakatas-katasan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios at pasbul ning banua. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, ornong milalablab king lugud. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, lulanan ning katuliran at sinta. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mipnu king kalam at lugud. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapunan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, ari at kapamisanan ding anggang pusu. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, a nung nu atyu ing sablang pibandian ning kabaluan at kabiasnan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, a nung nu makasaut ing kabilugan a kadiosan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, a binanang katulan ning Dios Ibpa. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mangapnung grasya karing pusu mi. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pagnasan da ring maliligali. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mapibabata at dakal a pakalulu. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, malam karing keka mamaus. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, ulu ning bie at kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, midaun uli ning kasalanan mi. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mengapnu king kamuran. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, meulus king metung a tandus. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian ming mie. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, karatunan at mamiyaga kekami. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, kamasmas da ring keka manalig. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, aligan king oras ning kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santos. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu ke, Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus, gawan me pu ining pusu ku kalupa ning pusu mu. Panalangin. Mayupaya at alang anggang Dios, lawan me ing Anak mung kalugud-lugud mung Anak, ampon ing kapurian at kapamayaran a dinau na keka king lagyu ra ding makasalanan. Layun mung ilugud ing patawad karening manyawad king pakalulu mu king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a kagumun mabie at manibala ampon ing Espiritu Santong Dios, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamagdaun. Kasantu-santusan a pusu ning kaluguran kung Jesus, aku pu, agyang tutu kung mura at mababang dili karing lelangan mu, mabie ku at daraun keka katawan ku, bie ku, dapat ku, lasa't kasakitan, ban e ku na gamitan king nanu man ing sablang atyu kaku, nune king pamalsinta, pamamuri at pamipaligaya keka. Iti ya ing maruruk kung kapagnasan, maging keka ku ngan, at ing sablang daptan ku, uli ning sinta mu. Isakwil ku king mabilug kung pusu, ing nanumang bage makasukal lub keka. O sagradung pusu, yalal da ka pung bukud mung maging sangkan niting sinta ku. Talapanampun ke ning bie ku, ing panulu king kasalawayan ku, ing lalarin king anggang kasiran ning pamibie-bie ku, at ing bitasang pagsantungan king oras ning kamatayan ku. Ika pin pu, o malam a pusu, ing milapit kanaku king Dios Ibpa, at idayu mu kaku ing mabagsik a mana. O malugud a pusu, bibili ku ngan keka ing kapanaligan ku, uling nung ing sabla pitatakutan ku, uli ning keyalan lubus na ku mang makapanig king pakalulu mu. Gisangan mu ngang ilako kaku ing anggang e makatula keka. At daptan mu pu king yang wagas a sinta mu, milimbag miyamasamas kening pusu ku. E ra na ka sana kakalingwan at e na ku mikawani keka kapilan man. Aduan ku pu iti, uli ning lugud mu, isulat mu ing lagyu ku king keka. Uling buri kung panibatan mu na ing anggang tula ku, ing mie at mate, anting alipan mu. Yanasa. Nobena pu para king Indu ning Alang Anggang Saup. Pamuklat a panalangin. O mayupaya at mapamakalulung Dios, a minye kekami ba mi yang igalang king larawan na ning kabanal-banalan mung Indu, lalam ning makapasubaling lagyu ning Alang Anggang Saup. Malugud mung pagkalam king busal na ning miyayaliwang kapalyarian, kabang bie mi ing mipanlualu kami king alang angga nang pamanampun, neti mu ring kapilan man e mimusingan a Birhen Maria. Ba ming apangaintuliran na bangnan itang kalam ning alang angga mung pamanatbus, ikang mabie at mag-ari kambe ning Dios Ibpa at ning Dios Espiritu Santo, mangga man kapilan. Yanasa. Kalima ing aldo ni. Kalimang aldo. Na? Ay, wa ku da ita. Kaduang aldo, i Maria ing saup mi laban king penandit ning pamikasala. Dakal a taung masama king kasalanan ning e kalinisan. Alipustan da ing karelang sarili uling daraptan da iti. Makanyan man, ulit-ulit mananabu la kaniti. Bakit? Uli ning sangkan a magbalik la king mapanganib a penandit ning pamikasala. Kasaman da ing kasalanan, dapot kaluguran da ing panganib. Deting tau, pakikuanan da ing e malilyari. Nanu ing penandit ning kasalanan? Ing metung a penandit ning kasalanan, metung a bage makalual kekatamu. Metung a penandit ning kasalanan, ya ing ninumang tau, lugal o bage a makisikanan ban itaguyud ne ing kaladua king mabayat a kasalanan. Alimbawa, ing metung a marok a kayabe, ing metung a marinat a pamakipagsalita, libru o larawan. Nanung dapat tang daptan makainggil karing penandit ning pamikasala? Metung mung bage ing sukat daptan, at ya ing dapat tang lisyan. Ing Dios sasabian na kekatamu, itang buri na ing panganib king panganib ya mate. Nanu waring daraptan da reting lalaki at babaing makilaguyo karing marok a kayabe, detang babasang librung mapanganib, detang magpakasawa king marok a pialben, nune ing luluguran da ing panganib keng panganib, alang salang karin la manabu. Ing Ginu tamu misan penaral na ing metung a sermon makainggil king mapanganib a penandit ning pamikasala, at ngana, nung ing gamat mu, ing bitis mu, dirinan na kang eskandalu, pututan me't yugse, mayap keka ing mie kang putut o pili kesa king atin kang aduang gamat o aduang bitis, at mipuk ka king aping alang angga. At nung ing mata mu yang maneskandalu keka, ilako me at yugse. Mayap keka ing atin kang metung mung matang magkabiayan kesa king atin kang aduang mata, at muli ka king api ning impyernu. Ing buri nang sabian king yang makayabe yang libru, yang terakan tutu tang buri nung makananu ing pangaburi tamu king gamat tang wanan o king mata tamu. Dapot makagising king sawi tang panamdam at makabaldug kekatamu king kasalanan. Nung makanyan, dapat tang ilako kapilan man yang panganib a yan king kekatang bie. Nung e ta daptan, kanita ya igkas na kekatamu king yang panganib, idala na katamu king mabayat a kasalanan, at ilugmuk na katamu king e matatdanang api ning impyernu. Ngening misan, masakit itabili ing penandit ning pamikasala. Dakal la kekatamu ring kulang tetagan para daptan da. Kaniti, dapat tang mangadi king Indu tamu ning alang anggang saup, ban dinan na katamung tetagan at pamagkapilit karing kekatang pusu. Dapat tang aduan keya ing sala, ban akit tamu ing lubus keyalan king pamangawani kapilan man king balang panganib king kaladua. Ya ing luklukan ning kabiasnan, ya ing pasala, nu ing kaisipan tamu, ya ing toring garing, ya ing patatagan na ing kekatang pamagkapilit, ya ing Indu tamu ning alang anggang saup, ya ing pakiramdaman na ing dalangin tamu, at ampunan na katamu king balang panganib. Panalangin. O Indu ning alang anggang saup, lawen mu ku. O Indu ning alang anggang saup, lawen mu ku, metung a musmus a palpikasalang dururup keka. Keka ke magsakdal ampon manalig. O Indu ning pakalulu, malunus ka kaku. Balu kung ding sablang ausan da kang santungan at panenayan ding makasalanan. Uli nita, maging santungan at panenayan da ka sa. Saupan mu ku uyab ning lugud ning Ginung Jesucristo. Yabut me ing gamat mu kaku, pablasang panibalat tatagulaling ku ing kakung sarili, antimong dati la mung talasuyu. Pupundian at pasalamatan ing Dios, uling ing keyang pakalulu, binie na kaku ing katiwalan keka, at paniwalan kung pangaku ning alang angga kung pangaligtas. A, maralas king milabas, menabu kung makalunus-lunus, pauli na ning e ku pamagsakdal keka. Balu kung saupan mu ku nung magpanibala ku keka. Balu ku king kekang saup magwagi ku. Inya e malyaring e ku maus keka. Kabud mabili ku king panganib, at uyab na mipahamak ya ing kakung kaladua. Iti pin ya ing kalamayaduan ku keka, at pag-amu-amu ku king anggang kagiwan ku, king panikwanan mu sa para kaku ing pamanaligtuat ning impyerno, kapilan man sa makapagsakdal ku keka. Ban idkas ku, O Maria, saupan mu ku, Indu ning alang anggang saup, e mu ku paintulutan ing mawala ya kaku ing kakung Dios. Kayaduanan, mitalaga ka, O Indu, ban maging santungan mi. Metung a talasaw king kalipitan mi at lungkut. O Indu ning alang anggang saup, pakikuanan mu para kaku king maligaya mung Anak, ing kalam a yaduan ku keka ngeni. O Mariang kalinis-linisan, O Mariang kayumu-yumuan, pakiramdaman mu ing dalangin ku at ibie mu ing kakung kayaduanan. Ika pu, misna kang kalinis, aku mitmu kung kasalanan, e ku sukat marap keka, dapot balu kung ikang Indu ku, a mipnung lunus at lugud kanaku. O Indu ning alang anggang saup, e la pabilang ding taung dururup king mal mung larawan, at aduan da ngan ing kekang pakalulu. Ding sabla pupudyan da kang antimong alang kablang saup, ding musmus, ding sabla panamdaman da ngan ing babie nang kayap ning lugud mung Indu. King ganap a katiwalan, uli nita, aku, kekang anak, dururup ku keka ngeni ban pag-amu-amu ku kekang pakiramdaman mu ing dalangin ku at panikwanan mu para kaku king maligaya mung Anak, ing kalam a yaduan ku ngeni keka. Pakikuanan mu naman para kaku, kalugud-lugud kung Indu, ing grasyang alupan da ka sa, at mangari ku sa keka king pamanyapat karing birtud ning kasalpantayanan, kalinisan, lugud parang tau, at lubus a pamamintu king kaburian ning Dios. O Indu ning alang anggang saup, ika sang maging talayampun Talayampun ku king bie, tairan mu ku't banten king panganib, ituntun mu ku king kagutgutan, idalan mu ku king daklat ning kabanalan, at antabayanan mu ku king oras ning kamatayan, ban king kapamilatan mu, mipunta ku kang Jesus, at kambe mu, magpakasawa ku keya, pudyan ke at palsintan kapilan man karing banua, ya nasa. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Tamu pu ngeni ban pangadyan ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampo mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pasawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala ring panalangin tamu, king panalangin tamu, ing kapasalamatan na ning balen na ning mayap a pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mr. and Mrs. Romerico Dizon, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizier and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Order of the Ultimum Amorem, Savior Pet Veterinary Center, Mr. and Mrs. Jade Kanda, Mr. and Mrs. Harley Sapnu, Mr. and Mrs. Hector Escoto, Mr. and Mrs. Edwin Cunanan, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Mr. and Mrs. Jesse Arsiga, Mr. and Mrs. Benjamin Signan, kambe da ring karelang pamilya. Para king kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Princess Diane Flores Magtoto, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan. Para king aldo ning kebaitan nang Miguel Jose, Estrella Ford, Ruben Matic, Arturo Matic Jr. at Edwin Cunanan. Para king malagwa at ganap dang kapaldanan, Brendalyn Doliete, Kenneth David, Francisca Lampa, Porfiria Henson, Mr. and Mrs. Florencio Pineda. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Rolando Gamban, king 6th death anniversary na, Salvacion Ebo, Manuel Sr., Milagros Ruben, Arturo Sr., Marisa Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Nolly Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Nicolasa, Teresita, Susan, Aguinaldo, Jose Sr., Juan, Jose Jr., Anastasio, Ruben, Constantino, Jeronimo Sr., Francisca, Jeronimo Jr., Daisy, Teofilo, Berlarmino, Trinidad, Avelino, Fernando, Constancia, Ryan, Sancho, Dorothea, Peter John, Jose Sr., Hermenegildo, Evaristo, Eduardo, Mariano, Amor, Leonora, Eduardo, Absalon, Fernando, Encarnacion, Romualdo, Virgilio, Alfredo, Anacleta, Jose, Indalicio, Odilon, Eduardo, Juanita, Segundina, at Javier. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad ning katawan at daya nang Kristo. Antimong metung a familia, talakad ta pu at ikanta taya ing pamuklat a dalit. Mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king aldo a iti, pagmasusyan taya ing solemnidad ning katawan at daya nang Kristo. Pabustan taya ing kekatang Ginung Jesucristo atsu king Eukaristia, a bayuan na la't palabungan ding bie tamu, surian tamu ing kekatang sarili arapan ning Ginu. Ginung Jesus, king Eukaristia menakit kang paralan, ban manatiling kayabe mi king dalan ning bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, king Eukaristia, pepakit mu kekami nung makananu keng lumingap at bibiebie para king metung at metung, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, king Eukaristia, pisasanmetungan mu kami, anting kekang katawan, anting metung a komunidad ding kasalpantayanan at pamirake, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Mananu na sanang ing Ginu ning sablang bie, itimawa na katamu karing kekatang kasalanan, gawa nung maragul anti ing keya ring pusu tamu, at tairan na katamu painturu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, bugtung a Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, sasamban da ka, ikang mabibie busal mi king sakramento ning katawan mu't daya. Kaniting Eukaristia, ika sana ing maging sikanan ming mibie-bie king misteryu ning kekang pangaatyu. Aduan mi ya sana king Ibpa ming atyu banua, ing pirasung tinape ning alang pamisasagsagan a lugud. Adaun mi ya sana karing kekaming kapatad ing metung a bie mitugtug king malugud a kasuyuan king kayarian, a nung nu ya mabibie kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Migdala yang tinape at alak i Melkisedek, a ari na ning Salem, anti na ning pari na ning Dios a kakatas-katasan, nganang pepanuan kang Abraham. Mananu na sanang i Abraham panuanan ne ning Dios a kakatas-katasan a miglalang king banua at yatu. At mipuri ya sana ing Dios a kakatas-katasan a minye tagumpe keya laban karing keyang kasayang. Kanita, pigkalub nang Abraham kang Melkisedek ing sikapulu na ning sablang pibandian a keyang asamsam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. Pari ka kapilan man king pangapari ning Melkisedek. Sinabi na ning Ginu king Ari a kanakung Ginu, lukluk ka king banda kung wanan, angga king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. Manibat king Sion, ing Ginu keyang palawakan ing gabun a kekang sasakupan. Kasalang king keyang kayupayan, keka lang ipailalam. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. King aldo arapan mu la kekang kasalang, ding memalen magkusa lang ika ing karelang saupan. Ibat king sagradung bunduk ding kayanakan, datang lang anting ambun ning abak ban keka makiagum. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. Ing Ginu keka atin yang pangaku, at iti e na bayuan. Ngana, pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing turu a binye ku kekayu tinggap ku naman king Ginu. King ing Ginung Jesus, kanitang bengi mipagtaksilan ya, kinua neng tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu neng tinape, at ngana, "Iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Anti mu rin kaybat dang mengan, kinua neng kopa at ngana, "Iting kopa yang simbulu ning bayung kasunduan ning Dios, at mitatakan king kanakung daya. Balang minum ko kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uling balang mangan ko kaniting tinape, at minum kaniting kopa, Babalita yu ing kamatayan ning Ginu, angga king datang ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aku ing mabie a tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilanman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus, selita ne karing dakal ing tungkul king kayarian ning Dios. Pepakayap no retang sablang kailangan pakayapan. Ing aldo malapit neng lumbug. Inyang ding 12, lepitan de i Jesus at ngara kaya, "Palakuan yu no pu ring tau, balang makapunta karing balen at baryung pakalapit, para makalawe lang pirungan da at pamangan. Ati tamu king makailang a lugal." Dapot ngana karela, "Ikayu mismu, dinan yu lang apangan da." Mekibat la, "Lima la mu pung tinape ampon aduang asan ding bakal mi. Buri yu ke mako para saling pamangan para karing dakal a taung dete?" Pablasang ating manga 5,000 karing lalaking atyu karin. Dapot nganang sinabi karing keyang alagad, "Paluklukan yu ring tau sa 50 katau balang tapuk." Memintu la ring alagad, pepaluklukan do ngan ding tau. Kinua nong Jesus ding limang tinape at ding aduang asan. Dinala ya banua, pepasalamat ya king Dios, pemirasu na la. Diwang no karing keyang alagad, barong iyapag karing tau. Ding sabla, mengan la anggang bisa la. At inyang ding alagad tinipun do ring tagan dang mengan ding tau, 12 kaing ding akapnu ra karing pira-pirasung mengatagan. Mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Minsan pu, kabang manalbe kung news king television, ne? Akwentu na pu nitang kontrabidang artista a sikat ketang panaun a ita, nung makananu ing aranasan na, inyang uling kontrabida ya pu, sikat yang kontrabida, potang mumunta ya kareng malls, kareng public places. Talagang dakal makakilala kaya, e ketang pangartista na, at lagyu na, nune ketang role a gagampanan na. Okay mu sana kanu nung matutula la kaya, pero masusora la, ngana. Kulang na mu, ngana, pangunutan da ku, ngana. Kulang na mu, panagkasan da ku, ngana. And in fact, sabi na, yan pu kanung FB page na, dakal comments. Uling bashing la ngan. Mangatsura la ngan, uli atin pang makisabi, "Dahan-dahan ka naman, huwag kang masyadong nananakit sa bida." Makanita. Well, ngana naman ing artista ngeni, matula ya kanu karetang sasabian da ring tau. Aba, bakit? Siyempre, buri nang sabian nita, effective ya ketang kayang gagampanan a role, a papil. Effective ya, bigay na bigay ya king performance na. Anya, maki-carried away la ding tau. Ne pu? 100% ing acting effort na. Laus king lub na ing arti na ketang teleseryeng aita. Kaya kalingwan ita e. Akit meng magsulud malan, ampo magdalang maleta, balu da neng tambing nung ninu ding tau. Ne? Anyway, ngeni pung aldong iti, ngening Domingung iti, pagmasusyan taya ing Corpus Christi. Ing Corpus Christi, aliwa mu ing misa at Eukaristia, ing tutukuyan na ning aldo iti. Ulitan ke. Ing Corpus Christi, aliwa mu ing misa at Eukaristia, ing tutukuyan na ning kapiestan a iti. Paganaka ya naman kekatamu. Magpaganaka ya. Paganaka na naman ing style ning bie tamu anting Kristiano. Style ning bie tamu anting Kristiano. Ita bang bie at ing katawan at daya nang Kristo. Bie at ing katawan at daya nang Kristo. Bie 100%. Among makananu pu ita, mekad kutang yu. Well, simple mu. Yapin ing mabibie, bigay na bigay, e tipid-tipiran, e ditak-ditakan. E mu kabud ating katawan, ne? E mu kabud ating daya, ne pu? Nune buu at kumpletu ating katawan at daya. Sabi ku pin pu, nanu man ing laus lub a daraptan mu, talagang kuswelu at pakinabang ing kalibe. Ing tipid-tipiran at agwantan, ala yang matinung parasan. Ngana pin ning metung a kasabian, "If it's worth doing, it's worth doing well." Dinan mu neng 100%. E 50, e 75, a pasang-awa, nune sagad, buu, kumpletu. Kung ibibigay mo na rin lang yung bigay na bigay na, e malpa, e magagtu, nune lutung-lutu. Apin pu iti nga mu nang 100%. At apin iting Corpus Christi. Ne? Ing katawan at daya nang Kristo, larawan ne ning bie ganap. Buu, kumpletu. Katawan at daya, buri nang sabian, 100% ya. E ya labis, e ya kulang. Ganap ya king kabilangan, perfect ya, uling kumpletu ya. Mengari mu king aldo't bengi, ala yang patad. Banua't yatu, ala yang pagitan. Lual kilub, ala nang pisalikutan. babai at lalaki, matua at anak, dalaga at bayung tau, amanu la pu ren a panyaklo. Buri nang sabian, alang e kayabe. Pota sinabi mung lalaki at babai, deta na ngang tau. E makanyan, matua at anak, deta na ngang tau. E makanyan, dalaga at bayung tau, deta na ngang single. Ikua yu pu ring sabian? So, alang mililele, everybody is there. Ding sabla, kabilang la. Ing katawan at daya nang Kristo, yapin ya pu ing 100% performance ning Apung Ginu. Ya ing 100% performance ning Dios. Pota kasing kikimut ya ing Apung Ginu, bigay na bigay, buung buo, 100% complete. Kawangis na mu ning dimdam tamu king ebanghelyu ngeni. Karungut na la ning Apung Ginu ding libu-libung katau. Inarapan na la deting taung deti. Pekisabian na la, migsalita ya karela, inulunot, pepakayap ding masakit da, and finally, pepakano pa. Kumpletu. Neng kikimut ya ing Apung Ginu, 100% ing gagawa na. E ya kabud manaral. Kumpletuhan na ngan, ibie na ngan ing kegana-gana. Anya, ngana kareng apostol na, at ngana naman ngeni kekatamu, dinan yu lang apangan. Dinan yu lang apangan da ring danupan. Potang iyang mamie ing Ginung Jesus, 100%. Ing sarili na, ing bie na, katawan at daya, maski pa ikamate na. Disangan na ngan ning Apung Ginu, potang mamie ya. Anya, potang panabilin na kekatamu, dinan yu la, 100% mu naman ing panaya na. Dinan tala king katawan at daya tamu. Corpus Christi. Kitmuan na katamu ning Ginu king katawan na mismu. Kitmuan na kata ning Apung Ginu king katawan na mismu. Itang mikatmuan, itamu naman ngeni ding mangapnu at mangumpletu. Ikua yu pu, Corpus Christi is not just about Jesus. Ne? Itang pupunta kekatamu, ali, kakatmuan na katamu, e pa mu puputut karin. Uling kinatmuan na ka ning Apung Ginung 100%, asahan na ngeni. Ika man, mangapnu ka 100%. Ne? Mangapnu ka, ikumpletu mu. Ninu ring panabilin nang dinan tamu ning Ginu? Of course, ding taung magkulangan. Dinan me ring ali na alang kulang. Ninung panabilin na a dinan tamu? Ding taung magkulangan. Dinan yung apangan, ana e. Dinan yung katawan. Maragul a kakulangan. Tandanan tamu pu, itamung tau, nobody tamu. Nobody. Gewa na katamung somebody ning Apung Ginu. Buri na sabian ning nobody, nobody uling alang kwenta, alang ulaga. Nobody uling tau tang alang kayapan, alang Dios katawan. Pakana na katamu, gagawa na katamung somebody. Somebody uling importante at marangal. Somebody uling mitayid kaya at mirinan king katawan at daya na. Dinan yung apangan, ngana, ding nobody, dinan yung body. Ding nobody, dinan yung body. At gawan yu la namang somebody. Ganapanan yu ing kulang da, balang maging kalupa yung 100% buu at kumpletu. Ninu reting alang katawan? Ding kulang. Ninu reting kulang a daya? Ding mangaputla. Well, ila pin la ding estudyanteng alang pangmatrikula. Ding ortilanong alang gabun sasarulan. Ding kaswal a alang sweldo. Ding pamuntuk o lider a alang buntuk. E naman pupugut, buri ku sabian, ala lang balu, pero lider la. Ne? Ding paring alang kabanalan. Balen alang kasulungan, yatung alang kapayapan, laganap ing kakulangan. Laganap, nukarin ka man munta, dakal kulang. Dakal malyaring dinan at katmuan. Anya king ebanghelyo, maragul ing kakulangan. Kakulangan king pamangan, e wari. Dapot, king agyag at panagkat ning Ginu, binye da ngan ding alagad na ing atin da. Lima la mu pung pirasung tinape at aduang asan ding bakal mi. Binye da ngan, inye gana-gana. Gisan da ngan, dapot kayari nitang eksena, mikasobra pang dakal. Nung alang tagan, ing Dios saguli nang ayalilan at apasobran. Anya, e ko tatakut kagisanan. Uling e na ko man tutung magisanan. Kagisan yu, miyalilan agad. E wari kitang kasebian, when you do good, 100 folds goes back to you. Na potang miyablasanan ka, higit pa ketang gewa mu ing babalik keka. E makanyan? Anya, potang mamie kang lubus-lubus, bigay todo, taus lub, o te mu lawen, e mu man panandaman ing kagisanan. Uling, e ka kapaltan, uling ing Apung Ginu, dinan na ka't dinan. Higit pa ketang mewala keka. Kaluguran kung kapatad, pota king komunyon, personal na kong agkatan ning Apung Ginu. Sabian na, dinan yong apangan da. Tunggal-tunggal, ngana managkat kekayu, katawan nang Kristo. Buri nang sabian, ikang mangatnu, ne? Katawan nang Kristo, buri nang sabian, mangapnu ka, ne? O kaybat nang pakibat mu? Amen. Nang buri nang sabian ning amen? Opu, Ginu. Pangatmu yu ku kareng nobody. Opu, Ginu, gawat ku, bigay na bigay, 100%, katawan at daya yu, pati na yaku, amun iti kanaku. O yan pu ing Corpus Christi. Aliwa mu ing misa, aliwa mu ing liturhiya, nune paganaka ya king lifestyle tamu, bie Kristiyanu. Uling itamung maging agent na ning Apung Ginu, ban maging katawan at daya na king balang metung at metung. Tandanan tamu, kakatmuan na kata ning Apung Ginu. In return, mag-expect ya, mangapnu tamu mu naman karing taung magkulangan. You receive a blessing, be a blessing as well for others. E mu susoluan, buri ning Apung Ginu, idake me. Maging katawan at daya na ka naman karing kapara mung tau. Amen. Talakad tamu pu, tatidalit taya ing sasalpantaya. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo a peparakal karing tinape para karing danupan at magnasang misan metung karing taung makapadurut king metung nang dulang. Nga tamung manalangin, Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Ulitan taya. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung a kasalpantayanan king mabilug a Iglesia. Manalangin tamu, king ing aldo datang ya, potang ding sablang kikilala kang Kristo bilang karelang Ginu, lukluk la king metung mung dulang ning Eukaristia. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung a lugud ding sablang susuyu. Manalangin tamu, king ing aldo datang ya, potang ding sablang balayan at bansa, atuklasan da ing sikanan lugud king metung at metung. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung dang tula ring sablang anak a migprimera komunyon king banuang iti. Ipanalangin tamu, ing potang daratang ing kasakitan, manatili lang tapat king Ginu. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king kaligaligan da ring daralan kasakitan, pauli ning danup, pagsalbat at sakit. Manalangin tamu king Ginu, ban ing aldo datang ya, potang ding sabla mirinan lang katuliran, at akit dang magalang ing karelang dignidad. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Misasan metung king metung a pamikakaluguran, kaniti at karing sablang komunidad Kristiana. Manalangin tamu king Ginu, ban ing kekatamung Eukaristia, maging migit yang mabie at pasulungan na ing kekatamung lugud. Inya nga tamung manalangin. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging tinape na ka sana ning bie mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, binye mu kekami ing kabilugan mung sarili. Gawan mu keng tanda ning kekang lugud, at saupan mu kaming mie para king metung at metung, kapamilatan ning kekang upaya, king mabie ming Ginu, ngeni't manggaman kapilan. Amen. Sa adwa mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang ing tinape at kalis a daraun mi, iyatad na king kekang Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a tatalakaran da. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King tauling apunan, kabang makalukluk ya king mesa kambe ring keyang apostol, dinaun na ing keyang sarili keka, anting alang musing a kordero, ing matatanggap a ain a babie ganap a kapurian keka. I Kristo, binye ne kekami iting kapigaganakan king keyang pamailasa, ban ipagkalam na kekami ing keyang makakabus a upaya manggaman king kapupusan ning panaun. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mu at pasiknangan mu king kabanalan, ban ing pamilya ning meto ketawan, lumakad ya king sala ning metung a kasalpantayanan, king metung a pamisamak ning lugud. Lalapit ke ngeni kaniting makapagmulalang sakramento, ban makisulu king kekang dulang at sumulung king wangis ning sinubling mebie Kristo. Ing yatu, makisanmetung ya king banua, ban ikanta ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka at pupurian, manggaman kapilan at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, king kakatas-katasan. Manuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, nilupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subli mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin ta mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu. paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalapu king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Tanggapan taya pu ing banal a komunyon by double specie. Buring sabian, tanggapan taya ing katawan at daya nang Kristo ngening aldo a iti, uling kapagmasusyan na ning kakamal-kamalan nang katawan at daya. Gamitan tamu pu by tongue, mabuklat tala pu ding kekatamung asbuk. Ing katawan at daya nang Kristo. Amen. Amen. kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, babie mu kekami ing kekang katawan at daya king Eukaristia, anting metung a tanda king agyamang ngeni, karake mu na kami king bie mu. Mananu na sanang akamtan ming lubus iti king kayarian a nung nu ka mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Kapabaluan. Keng daratang a Biyernes, June 24, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Uli niti, mika-Triduum Mass tamu magumpisa keng daratang a Martes, June 21, anggang Huwebes, June 23. Atin pung Ora Santa, itang alas 4 ning gatpanapun, at itang alas 5 ning gatpanapun ing banal a misa, at keng June 24, Biyernes, ing Ora Santa, alas 6 ne ning abak, at alas 7 ne ning abak ing banal a misa. At keng June 25, Sabado, ing banal a misa alas 7 ne ning abak para king kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Agkatan da ko pung makisanmetung para kaniting kapagmasusyan. Dakal pung salamat. Ngeni, bustan yu pung basan ke kekayu. Ngeni, basan ke pu kekayu ing Statement of Income and Expenses. Habang babasan ke pu, magka-second collection tamu para king Youth Apostolate. Statement of Income and Expenses for the period ending May 31, 2022. Mass collections, 120,231 pesos. Mass intentions, 33,650 pesos. Baptism, 48,950 pesos. Canonical documents like certificates and marriage bonds, 3,800 pesos. Office donations, 8,971 pesos. Online donations, 6,655 pesos. Ing gross income tamu for the month of May 2022, 222,257 pesos. Ngeni pu ring operations and parish rectory related expenses. Para kareng operational expenses, deni ring makatuki: salaries of personnel, 36,000 pesos, stipends, 11,000 pesos, Fuel and transportation, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. And office supplies, 150 pesos. Subtotal of 55,150 pesos. Kareng parish rectory related expenses, yapin pu ring makatuki: meals and subsistence, 30,450 pesos. Utilities like cable, internet, and electric bills, 36,312 pesos and 94 centavos. Miscellaneous service cost, 3,000 pesos. Subtotal, 69,762 pesos and 94 centavos. Ring total expenses tamu pu, 124,912 pesos and 94 centavos. Yawas tala pu ketang gross income tamu for the month of May 2022, kaya atin tamung excess from income over expenses amounting to 97,344 pesos and 6 centavos. Ini pu ma-distribute yang 50% share for parish fund amounting to 48,672 pesos and 3 centavos, at 50% share for parish priest discretionary fund, 48,672 pesos and 3 centavos. Pero atin ta pa mu rin pung deficit as of April 30, 22. At ini pu mamahalaga yang 60,929 pesos and 19 centavos. Kaya ing ending balance tamu as of May 31, 2022 amounts to a deficit of 60,929 pesos and 19 centavos. Ngeni munta tamu pu karing parish funds. Funds available as of April 30, 2022 amounts to 88,119 pesos and 60 centavos. Yawas tala pu ring expenses tamu, apin deni ring makatuki: church expenditures, 5,500 pesos, RQS and further studies, 10,675 pesos, liturgical supplies, 250 pesos, repairs and maintenance, 3,600 pesos, flower decorations, 15,000 pesos, bonus and separation pay of one staff, 15,000 pesos, office supplies, 1,500 pesos, formation ministry expenses, 2,868 pesos, at representation expense, 1,475 pesos. A total of 55,868 pesos. Mayawas ya pu ketang kekatamung funds available as of April 30, 2022, kaya ing fund balance tamu, 32,251 pesos and 60 centavos. I-add taya pu ing 50% share for parish funds as of May 31, 2022, amounting to 48,672 pesos and 3 centavos, at ding donations anyang fiesta, Fiesta May 2022, 49,202 pesos. Kaya ing total funds available tamu as of May 31, 2022 amounts to 130,125 pesos and 63 centavos. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan king saup a babie yu king kekatamung parokya. Uli pung ngeni, pagmasusyan taya naman ing Father's Day, migsadya la pung video presentation ding media group, at kaybat na pu ning video presentation, Ausan ku la pu ding fathers at i-bless tala. Alben taya pu ing video presentation a gewa da ring kekatamung kayanakan para karing tata tamu. Tatang, na munta la king libutad, ne po? At bendisyunan tala po. Deng pung fathers, munta la po king harap. Ala po yatang fathers? Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Duku yu pu ring buntuk yu para king bendisyun. Manalangin tamu. O Ginung Dios, a mabie-bie keti sulip at karin banua, bendisyunan mu la reting pengaring lalaki, ring tatang mi, kambe ring asawa ra, ila sanang maging mumunang talaturu ning kasalpantayanan karing anak da, kapamilatan ning amanu at mayap a alimbawa. Luguran da la ring pamilya ra king mitmung tula at kalausan lub. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Palakpakan tala pu ding eganaganang tatang. Happy Father's Day pu kekongan. Dakal a dakal a salamat pu. E na kayu pu mamako ken, talakad tamu para king final blessing. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, mena na kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Pasibayu palakpakan tala ring kekatang fathers. Happy Father's Day pu. Magrasyang sisilim pu kekongan.